La hanesan baibain iha Tersa ne'e, mais ou menus tuku 12 molok ba almosu iha ninia rezidénsia, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak aproveita tempu hodi hasai foto hamutuk ho jornalista sira ne'ebé durante ne'e destakadu iha Palásiu Governu. Iha biban ne'e, Taur mós hasai foto rekordasaun ho funsionáriu husi Gabinete Primeiru-Ministru, Ajénsia Gabinete Primeiru-Ministru iha Palásiu Governu. Antes ne'e, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Leite Magalhães hato'o mós agradese ba jornalista sira ne'ebé durante ne'e servisu hamutuk hodi fó sai atividade governu nian ba públiku liuhusi média eletrónika, imprime no online. Benvinda Ximenes, Celina Lopes, GMN.